Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Želeći da sačuva tradiciju nekadašnje stare Hercegovine, malo mesto Čajniče na krajnjem istoku Republike Srpske, inače zavičaj našeg domaćina Milomira Popovića, bilo mu je inspiracija za osnivanje seoskog turističkog domaćinstva Čajnički Katun. Ovaj biser smešten u ugostiteljske ponude odražava tradiciju čuvenog gostoljublja naroda Hercegovine i nalazi se nadomak Obrenovca, a mi imamo zadovoljstvo da ga predstavimo u današnjoj epizodi. Uživajte! Za one koji dolaze iz Beograda do Čajničkog Katuna iz sela Grabovac, najkraći pravac vodi autoputem Miloš Veliki do isključenja za Obrenovac i dalje magistralnim putem ka Ubu, sve do označenog skretanja za manastir Grabovac. Pošto prođete manastir, skrenite udesno i nakon 200 metara stižete na današnje odredište. Razdaljina od prestonice je 45 km, a našoj ekipi trebalo je okruglo sat vremena lagane vožnje. Skoro nikada bliže Beogradu, nadomak Obrenovca u raju zvanom Čajnički Katun. Domaćini Popovići, dobar dan vam želim. Pomaže Bog, dobrodošli. Bolje vas našli. Milomire, hoćete li da nam predstavite ove šarmantne dame? Ja sam ovde s obzirom da sam muški, u manjini među njima lijepima ovakom. Sa desne strane je moja Biljana kćerka starija, do nje je supruga Mirjana i sa moje leve strane mlađa kćerka Katarina. Domaćine, ne zamerite, ali mislim da smo nas dvojica višak u ovoj sveopštoj lepoti, a ja se srećom bar ne vidim. Ja mislim da mi baš balansiramo, pored njih ovako lijepi kakvi jesu, mi smo samo tu malo dodatno začinili tu ljepotu i mislim da smo sasvim okej, da nismo višak. Znam za mesto Čajniče u Republici Srpskoj, malo udaljeno od svih saobraćajnica. Recite mi zašto se domaćinstvo zove Čajnički Katun? Dobio je prosto po mom mjestu rođenja, zato što sam rođen u Čajniču na prostoru stare Hercegovine. Putevi, naravno, posla, obaveza, službe i ostaloga su nas doveli negdje u beogradski prostor, pa smo ovaj prostor ovde našli nekih 90. godina da bi prosto iskoristili sebi, da možemo napraviti neki svoj mir i neku svoju ostupnicu čisto od urbane sredine. Samim tim je i Katun u duhu te tradicije. Mi smo se negdje potrudili da taj neki dio iz istorije nekako preselimo ovde u sadašnjost i da na neki način približno uživamo u ovom ambijentu gdje se nalazite danas. A tradicija nalaže i posluženje dobrodošlice. Domaćice Mirjana, šta ste nam izneli? Rakiju u klekovaču i slatko od dunja. Vi ste pravili slatko od dunja. Jeste. Da li su ćerke pomagale? Naravno, sve zajedno radimo. A domaćin je pekao rakiju. Jeste. Ima posebna receptura koja se pravi i obično neku određenu količinu ide 42 bobice kleke koje se drže neko izvjesno vreme, tako da je samo bitno umjereno konzumirati na pravi način. Red je da se poslužimo. Da li znate da su mi omiljeni slatko od belih trešanja i slatko od dunja? Uzeo bih sad celu teglu, ali zadržat ću se na jednoj kašičici. Pa kad se kamere ugase... Šta se ovo desilo? Energetski šok. Mislim da doprinose i ove ptičice i čist vazduh. Je li ovde stvarno ovako lepo?
Ambijent sam po sebi prirodan je ovde takav kakav jeste i mi imamo još jednu privilegiju koja je jako dobra, između ostaloga zbog te neke visoke divljači, da nam je odmah pozadi Čajničkog katuna stanište, može se reći, srna. Fazani su nam komšije prve što kažu. Beograd nije ostao bez oaza. Čeka nas i Kleka. S kim nazdravljam? Pa evo, ja ću da se usudim da nazdravim sa vama zajedno. Deca nemaju još 18 godina. Pa, djeca više preferiraju kao neke bezalkoholne, konkretno voda. Izvolite. Hteo sam da im udelim kompliment za izgled. Živeli. Živeli domaćini. Dobro nam došli. Da da Bog šta je dobro. Ako Bog da. Au, mislio sam da je Bajnobaštanska najbolja. To je potez stare Hercegovine. Mada, vaša je ona prava. Autentični. Autentična. Autentični, što bi se rekli. Sad smo spremni da pogledamo smeštaj sa suprugom Mirjanom. Može. Domaćice Mirjana, vi nas uvodite u ovaj pravi Katun. Počinjemo od ljupke terasice u zelenilu. Jeste pravi katun koji je kompletno izgrađen od drvenog materijala. Za krovni prekrivač korišten je škriljac. Terasica na kojoj gosti mogu da se uljuljaški opuste ili na klupici dok piju jutarnju kaficu uz predivne crkute ptičice. Rekao bi da je idealna za reset duše i tela. Jeste, to je baš onaj pravi prirodni odmor koji rastereti čovjeka od svakodnevne gužve i buke u gradu. Ovdje je potpuno relaksirajuće i izgubite se u vremenu i prostoru. Da zavirimo u Katun. Možete, izvolite. Kad uđemo, kao da smo se teleportovali na Durmitor. Lepota drvene građe dominira. Čeka nas ugaona garnitura, idealna za leškarenje. Jeste, u samom Katunu nalazi se prostrani dnevni boravak sa ugaonom garniturom, mala čajna kuhinjica u kojoj postoje frižider, šporet, posuđe za pripremu za serviranje hrane. Gosti mogu sami da kuvaju. Mogu sami, zato tu imaju i frižider koji mogu slobodno da spreme hranu, da se ne bi pokvarila, šporet na kome će da spreme. Obezbedili ste sve što im je potrebno. Jeste. Sve što je potrebno znači za pripremu, da se spremi hrana i da se servira. I televizor za one koji ne mogu bez njega i kupatilo. Jeste malo kupatilo koje je priručno. Kako je slatko skockano. Sve je baš čisto, a tu su i sredstva za higijenu. Sve u kompletu ima. Ništa bez kariranih zavesica. Ništa bez njih, to je neki sastavni deo ovoga, sa tepisima koji su od naših pradjedova i prabaka koje smo iskoristili da uklopimo u ambijent. Mnogo su lepi. Rađeni su od čiste vune. Od čiste vune, da. Da vidimo gde se spava. Na spratu su dve sobe. Imate i klimu. Jeste za grejanje, a može i za hlađenje. Evo nas u spavaćem delu. Ovdje su 2 spavaće sobe sa 3 samca ležaja koja su prekrivači isto od vune izrađeni. Mnogo me je obradovalo što ovakav raj postoji blizu Beograda. Pa koliko smo uspjeli autentičnost da prenesemo, mi smo se potrudili maksimalno. I uspeli ste. A terasa na koju izlazimo pruža poseban užitak. Da je pogledamo. Predivan pogled na okolinu sela Grabovca. Veličanstvena ravnica Kolubarskog okruga i vaše zeleno dvorište. Jeste. Kakva idila. Da li čujete ptice? Da. Ko bi rekao da u blizini Beograda ima ovako nešto? Jeste, baš je neverovatno. Da uživamo u koncertu ptica. U odvojnom delu je još jedno kupatilo. Pored malog kupatila u Katunu, radi komfora većega, uradili smo i malo veće kupatilce. Domaćinski nema šta. Tuš kabina, i toalet. I svi neophodni detalji. Baš vodite računa o higijeni. Jeste, higijena je uvijek na nivou. To se podrazumeva. Naravno. Domaćine, u pripremi je novi objekat. Kako ste ga osmislili? Odlučili se da podignemo još jedan objekat koji bi zadovoljio smještaj još za 4 osobe.
s tim što bi u toj nekoj određenoj formi možda malo drugačiji koncept bio u same unutrašnjosti sa kaminom, sa tim nekim grejanjem na čvrsto gorivo i ostalo. Tako da ćemo u nekom kapacitetu imati 9 osoba odjednom da se može smjestiti, pored svih drugih koji budu mogli da iskoriste prostor za neke proslave, za rođendane, za ispraćaje, djevojačke, momačke večeri, od nekih 30 ljudi van tog prostora za smještaj. Čajnički Katun je nešto zaista nesvakidašnje, pogotovo za okolinu Beograda. Plašim se i da pitam koliko košta. Pa za 5 osoba je 50 € po danu. Za neke proslave 15 osoba, što može najviše da primi, je 150 €. Stvarno? Jeste, i pet friendly smo, tako da je svako dobro došao sa kucama, macama. Radite cele godine. Grejanje ima, tako da zime nema. Jeste, pored klime koristimo kalorifere i male grejalice koje dodatno zagrevaju prostorije. Zimska idila zagarantovana. Jeste. Gostima je na raspolaganju dvorište kao i otvorena i zatvorena kuhinja. Jeste sve. Sve što je u okviru placa, to je na raspolaganju gostima. Na osnovu dosadašnjeg iskustva, ko su vam najčešći gosti? Pa porodično, ali dosta dolaze i samci koji jednostavno hoće malo da se odmore od svega i od svakoga. Ima li stranaca? Imamo iz Njemačke, iz Austrije, dolaze nam iz Hrvatske, smo imali iz Slovenije. U stvari, svi su dobrodošli. Jeste, naravno. Milomire, vi poštujete i gastronomsku tradiciju. Ovo što se tiče sača, znači danas ćemo da spremimo juneća rebra sa pamflekom, sač i naravno povrće koje inače dobrim dijelom mi uzgajamo u našoj bašti. Sad stavljate mast od mangulice. Jeste, znači mast od mangulice od našeg prijatelja Dragiše Pajića iz gazdinstva Peštanski Mir. Tu su i razni sastojci, a najlepše je to što je kuhinja na otvorenom u vrtu. Kako to funkcioniše? Pa da vam kažem nešto, gosti imaju mogućnosti ovde 3, znači da li da odluče se da i mi spremamo hranu u okviru ovoga što možemo da ponudimo, da li opcija da oni sami spremaju, naravno uz našu preporuku gdje da kupe namirnice. I treća opcija koju smo mi ovde napravili jeste da imaju mogućnosti cateringa iz grada. Sad ćemo mi da odradimo taj dio oko rebara. Izabrali ste najbolje komade. Pa nema šta, domaćinski. Sad ćemo da složimo meso dole, da ono može da... Ono ide prvo. Ono je prvo, da, i ono će se svakako posebno spremati da bi imali termičku obradu. Naravno, u sklopu toga da se i sam sač zagreje iz prostog razloga jer ne bi valjalo da se stavlja na vrelu vatru, da ne bi sud puko. Treba sporo da se kuva. Nema potrebe da se ubrzava. Ja ću još samo malo da namažem poklopac. I on mora da se zaštiti. Mora, da. Evo, to je to. Sad ćemo da polagano spustimo. I ono može da ide na vatru. Vatra je već spremna. Ali to je samo delić gastronomske priče. Domaćice nam spremaju pitu. Tako je. Već je gotova. Što se pite tiče, spremili smo pitu od heljinih kora sa sirom i spanaćem, koja bi trebala da je gotova. Jeste. Heljda. Tako je. Prava planinska pita. A ovo se zove trpeza. Napravili ste je u saradnji sa lokalnim domaćinima. Jeste. Šta ste servirali? Znači imamo ovde raženi hleb sa masti od mangulice i alovom paprikom, koji se nekad koristio kao poslastica. Ako hoćemo slatko, umjesto alove paprike stavimo šećera i to smo mi kao djeca obožavali. Imamo kobasicu takođe od mangulice sa poljoprivrednog gazdinstva Peštanski Mir našeg prijatelja Dragiše Pajića i jedan delikates u svemu tome jeste slanina od mangulice koja je stvarno baš onako što kažu lijek u pravom smislu te riječi. Dalje ovde na tanjiru imamo prerađevine od našeg prijatelja Dušana Pavlovića, kulen, imamo kobasicu, imamo goveđi pršut, kuđolu i imamo klasičan pršut što se tiče same ponude kao takve. Ovde nam je kajmak koji je inače iz mog rodnog kraja iz Čajniča, znači slani kajmak kako ga mi zovemo tamo, i mlijeko koje mi pravimo u našoj ličnoj režiji. Tako da bi ja možda i zamolio vas da vi nešto probate od ovoga. Onda ću odmah na heldopitu i kiselo mleko. Vidite tu da imamo dimljeni kačkavalj, koji je takođe
proizvodnja sa ovih prostora. Izvolite. Hvala, spustit ću ovde. Inače, ćerke se profesionalno bave kuvanjem. Pa evo, kćerka će malo više da kaže što se tiče samih proizvoda, jer su i struke na kraju krajeva, pa evo, prepustit ću riječ njima, neka oni kažu nešto ovdje. Mi se između ostalog bavimo nutricionizmom i dijetetikom, pošto smo završili višu medicinsku smjeru nutricionizam i dijetetika i negde smo se trudili da kažete kroz sve poslove da to približimo što je više moguće. Zato negde i jesu upravo ova pita sa heljinim korama, između ostalog da bi to malo bilo lakše za kompletan organizam, između ostalog i na kraju krajeva i za liniju. Nije ni na odmet tu i tamo nekada uzeti samu slaninu, između ostalog jer se odlično dobro zna koliko je ona dobra kada su u pitanju disajni putevi. Čistimo pluća. Tako je. Generalno, poenta našeg funkcionisanja jeste balans i da ne treba ničega da se odričemo, zato trpeza jeste ovako, da kažemo, bogata i šarenolika. Bogu hvala da smo naleteli na vas stručnjake. Hvala vam na savjetima. Jedan sir koji imamo tu, koji odležava 2 godine od našeg Duleta Pavlovića sa gazdinstva, to je kravlji sir koji vidite tu ispred vas. Hoćemo odmah da ga probamo. Možemo, naravno, izvolite. Prvo da udarimo na najgore. Možemo, naravno, znači, prosto je to dijetalno. Onda da se ne femkamo. Da otvorimo apetit. Kakva rapsodija boja. Dule, jedva čekam da vas upoznam. Šta ćemo sljedeće? Nešto zdravije. Ajde vi da probate ovo od Dragiše Pajića. To mi se sviđa. Mislim da bi to bilo sasvim ok, ražani hljeb sa mastijom mangulice i jalovom paprikom, tako da mislim da to ide uz to. Hoćete da mi pravite društvo? Svakako, naravno. A i ono što je bitno da znate da ovo ne goji, nego čak što više snižava kolesterol. Mi ćemo čak da nazdravimo. Nek smo živi i zdravi, nek je živ Dragiša Pajić. Živeo! Ljudi moji, ja neću da idem kući. S obzirom da imamo smještani kapacitet, bit ćete rado viđen gost. Hvala. Ahelj dopita je sa sirom i jajima. U suštini samo sir koji je, da naglasimo, poslan, zato što imamo spanać pored, pa hoćemo da iskoristimo sve i od heljde i od spanaća i da organizam ima u suštini boost gvožđa. Uzet ću samo jedno parčence. Hvala za spanać. Hoće li moj organizam izdržati ovakav udar zdravlja? Još kiselo mlijeko uz to koje je mama kiselila, tako da... Pa da vidimo ocenu i za to. Da vidimo ocenu i za to. Pre toga moram da čestitam na biti. Uspeli ste. Nadam se. Sad je na red došlo i domaće kiselo mlijeko. Da, kiselo mlijeko. Svi smo ga voleli u detinjstvu. Tako je. Dobro, mi to i dalje redovno konzumiramo, pogotovo kad su ovako prve pite i to. Da je malo hladnije, moglo bi da se obrne. Savršenstvo tradicije i jednostavnosti. Hvala vam. Izvolite. Prijatno nam. Živi bili. Čajnički Katun je posebna mala oaza kraj Beograda, koja vam omogućava potpuno uživanje. Ukoliko želite da uživate u tradiciji i prirodi, predlažemo da zapišete ove informacije. Domaćine, u dvorištu imate jedan poseban putokaz za manje poznate, ali baš zato drage destinacije. Znate kako, mi smo htjeli da prosto, eto, ne samo od zaborava, daleko od toga, na neki način sačuvamo tu neku autentičnost našu prvenstveno, tako da ove putokaze na kojima se vide ispisana određena mjesta u stvari pokazuju gdje su rođeni naši roditelji, gdje smo rođeni mi i gdje su rođena naša djeca. Tako da, eto, htjeli smo malo da tu napravimo neku originalnu priču, a to ne budu neke svjetske destinacije. I za goste koji dođu ovde, bude to zanimljivo i interesantno, jer mnogi od njih nisu čuli ni za Trpinje, ni za Dužice, ni za Gradusu. Bilo bi lepo i da ih posete. Također, mogu da obiđu svašta nešto u okruženju, a mi Beograđani, iako smo tu na pola sata, u stvari ne znamo ništa. Šta im preporučujete? Imamo nekoliko tih destinacija. Veste Ranč Srbija koji je u Velikom Polju, on ima argelu konja za terensko jahanje, kvadove za vožnju oko Kolubare, između ostalog jedan dobar restoran koji praktikuje kaubojske recepte. Naš Dule Pajić sa gazdinstvo koji ima, malo pre smo videli, jako, jako dobre proizvode u čitavoj toj priči za konzumaciju kao takvu u svemu tome. Zatim Dragišu Pajića sa jednom vrlo ozbiljnom farmom mangulica koji mogu da obiđu između ostaloga i kod njega nad njegovom domaćinstvu da dobiju njegove proizvode kao takve za samu konzumaciju. Imamo našeg prijatelja Galeta koji ima ultralake avione
na potezu naselja Zabrežje gdje je i aerodrom. Ako hoće gosti da malo pogledaju iz vazduha kako izgleda Kolubarsko-Tamnavski bazen, i to imaju mogućnost kao takvu, i ono što je nama na neki način ništa manje drago u svemu tome jeste Manastir Grabovac i crkva Brvnara u selu Orašac, koji generalno sa te strane mogu potpuniti od svega pomalo za svakog po nešto, da jednostavno boravak na Čajničkom Katunu stvarno bude kvalitetan, raznovrstan i da njima pobude po želji. Domaćin Milomir je preporučio, a mi sad imamo čast da upoznamo jednog pilota. Gale, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Vi sarađujete s našim domaćinima, imate ovaj sjajan objekat, a inače ste pilot. Bavim se, da kažem, privatno letenjem kao rekreativno. A rekreativno i gosti Čajničkog Katuna takođe mogu da okuse čari nebeskih visina uz najavu. Tako je. Ceo Kolubarski okrug im je na raspolaganju, a i šire. Jeste, tu su dve reke, da kažem, velike. Sa Kolubara su reke koje okružuju Obrenovac, iznad kojih stalno letim. I tu se onda prikazuju razni predeli, da kažem, od pogleda na Cer, na Divčibare, na Avalu, na Kosme. Šta je najveća čar letenja? Adrenalin ili... Pa kod gostiju ne znam kako to izgleda posle letenja, ali ja znam od čega se to sastoji. Sigurno da je svako letenje nezaboravno. Svako. I ostaje nezaboravna uspomena. Jeste. U koje doba godine je najlepše leteti? Pa proleće, definitivno, da. Zeleni. Mada svako godišnje doba je dobro za panoramu, da kažem. Ja sam leteo i s jeseni kad je na Divčibarima sneg, kad je sve belo, a oko Beograda je zelenilo i dalje. Tako da kontrast se vidi, ali uvek je lepo, samo kad nema mnogo vetra. Kako gosti mogu da vas nađu za ture po oblacima? Pa uglavnom on da telefon, pa se mi čujemo, ja uporedim sve ostalo što je potrebno, vremenske uslove sa kontrolom leta kad je dozvoljeno letenje nije i onda to preciziramo i tako ja onda to eventualno nekom korisniku prenesem pa se dogovorimo i on dođe, mi podelimo troškove, tako on vidi odozgo kako to izgleda za tih pola sata i to je fenomenalno. Domaćini Popovići posle ove rapsodije događaja, užitaka za sva čula, fascinirali ste me najviše svojim trudom da se povežete sa sjajnom lokalnom ponudom. Zapravo, nikada nisam mogao da pretpostavim da nadomak Beograda sve ovo postoji. A sad da čujemo kako ste došli na ideju da krenete sa Čajničkim Katunom. Pa mi smo što se tiče samog Čajničkog Katuna kao, da kažem, ideje koja je začeta prije nekoliko godina, prosto se bazirali na nekim potrebama urbanog stanovništva u blizini nam Beograda, koje definitivno ima problem da se negdje u što kraćem vremenskom roku skloni iz te urbane sredine i da dobije ono što želi, a to je prvenstveno mir i sve ovo što jedna ovaka ambijentalna cijelina ponudi. Upravo nam se javljaju ove ptice. Ma da, ovo je jednostavno, bukvalno rečeno, dođete, što bi kazali, reset i uma i svega ostaloga, da uživate u pravom smislu te riječi. I na kraju, eto, dobili smo jedan film po prostor u kome može sasvim solidno da boravi nekolicina ljudi, da li na odmoru ili na nekom cijelodnevnom druženju i da upotpuni sebi danas dan ili vikend ili neki duži vremenski period koji su oni planirali. Tu su nekako mnogo blizu, a toliko daleko. Mirjana, recite nam, kada ste počinjali, da li je bilo dovoljno vere u uspeh ili je postojala neka sumnja? Ipak vam mogu doći gosti iz svih krajeva sveta. Pa jeste, ali da nismo verovali ne bi ni počinjali. Sve je to spontano krenulo i normalno smo to fino primili. Nema veze što su iz inostranstva, ljudi su ljudi. Ako su oni okej, mi smo okej. Kažu da je najveća zakonitost ruralnog turizma da gosti dođu kao gosti, a odu kao prijatelji. Da li je to stvarno tako? Svakako da jeste, jer iskreno da vam kažem, kroz dugogodišnje iskustvo i tekako smo stupili u kontakt sa dosta ljudi, naravno koji su krajnje korektni prema nama, između ostalog upravo da kažete iz tih nekih pozitivnih reakcija, do gostoprimstva generalno da kažete iz propratno kompletne cijele priče i dosta sa ljudima ostanete u kontaktu i to i nekoj prijateljskoj osnovi. Ljudi nam se uvek nekako iznova vraćaju ponovo, znači nisu to gosti koji dođu jednom i odu nazad kući, nego ponovo dolaze iznova i zaista postanu, da kažemo, članovi porodice, ne samo klijenti. I dovode i nove goste. Je li to istina? Istina. Zaista?
Milomire, danas smo bili svedoci izuzetne saradnje koju imate sa komšijama, domaćinima u okruženju. Koliko je ona važna za poslovanje čajničkog katuna? Sam jedan ambijent u kome se mi nalazimo naprosto vam nameće da morate da imate proizvode koji su autentični, koji su prirodni. Imate onaj moment, ako smo se već ovde zatekli ovako kako smo se zatekli, onda najmanje što možemo gostu ponuditi jeste prirodni izvor hrane koji se na ovim prostorima uzgaja. Tako da sa svima njima imamo jednu izuzetno dobru prijateljsku prvenstveno saradnju, koju generalno sa te strane prožimajući se obostrano imamo kao korist. Roditelji su udarili kamen temeljac i mnogo više od toga. A kako vas dve vidite sebe u bavljenju čajničkim katunom u narednim godinama? Znate kako, nama su u startu standardi visoko postavljeni, jer morate primetiti. Slažem se. Tako da negde shodno tome bilo bi krajnje suludo negde da kažete to degradirati i uništiti, to jest nazadati između ostalog i negde čovek mora dati svoj maksimum, jer i jedno i drugo, i slobodno mogu da kažem negde u tom momentu da kažemo i u njeno ime, je u interesu da to ostane nešto što je dugotrajno, što je kvalitetno i što će biti prepoznatljivo i što će se na kraju krajeva samo nadograđivati sa tim nekim, da kažete, idejama koje imamo svakako mi u porodičnom planu između ostalog, a i na kraju krajeva možda i mi tu dodamo neke finese pa da kažete podignemo upravo na taj viši nivo sa tim nutricionističkim radionicama koje morate priznati da je izuzetno kvalitetan prostor koji se može iskoristiti u tom smeru. I recite mi za kraj, da li je za uspeh jedne ovakve priče neophodno poštovanje i ljubav među članovima porodice? Pa svakako da da. Između ostalog da kažete i poštovanja i vere, između ostalog ljubav takođe, a i negde između ostalog da kažete svako je potrebno da da svoj neki određenu količinu maksimuma u određenoj i naravno negde smo se između ostalog i poklopili na kraju krajeva i upravo da napravili smo negde, cenim, jako dobru priču. Naravno neko u nekim momentima vuče malo više sa tim nekim idejama, mi se tu malo da kažete negde približavamo, tako da opet negde i godine iskustva i svega između ostalog imamo mi još dosta da učimo. Naravno. Domaćinska atmosfera, čista priroda i let po nebeskom svodu iznad Obrenovca mogu biti deo vašeg nezaboravnog odmora. Zato se uz pomoć ovih informacija uputite pravo u čajnički katun. I bi sač. Kaže u Bibliji na početku i bi riječ. Možda je ta reč bila sač. Mi smo ga otvarali 3,5 sata. Toliko? Ne. Niste ga uopšte proveravali? Nema potrebe. To je to? To je to. Supruga je napravila lisnatu pogaču. Jeste, domaći receptu. Nažalost, dame su morale da nas napuste zbog obaveze. Pa, sticajem okolnosti, mi, pored ovoga posla koji se inače bavimo danas, evo gde se nalazimo na čajničkom katunu, imamo još i studio za njegu lica, tijela, kose koji traje već 21 godinu, pa sticajem okolnosti zbog zakazanih klijenata su morale da odu da to ispoštuju. Tako da svakako ćemo degustirati i nazdraviti njihovo zdravlje. Hoćete vi da nam sipate? Ja bi nas... Znate šta je najbolje. Da vam kažem nešto, šta god da uhvatimo odavde, u svakom slučaju nećemo pogrešiti. Molim vas, nemojte mnogo, vidite koliki sam. Ne, ovo je dijetalno skoro. Ali ste me utešili. Tako da po pitanju toga sigurno nećemo napraviti problem. Krompira može više. Tako da, izvolite. Hvala. Gledajte ovo. Kolega, molim vas, ovo krupno. Prvo ovaj kolorit. Mora da bude zastupljen i okus, i ukus, a i oči. Kakvi se ovo mirisi šire? Fantazija. Fantazija ukusa i mirisa. Da ne zaboravimo da kažemo koje ćemo vino piti u sač. Mi ovom prilikom, zahvaljujući mom prijatelju Duletu, imamo Širaz i bijelu tamjaniku za koju ste vi se odlučili, tako da u svakom slučaju nećemo pogriješiti ni ja ni vi u okviru ovoga izbora kad je piće u pitanju. Da mi budete živi i zdravi. I vi meni. Hvala vam na posjeti, ako Bog da se vidimo opet u zdravlju i veselju. Sigurno. Na mnoga ljeta. Amin Bože. Da će Bog. Živjeli. I da ovo traje. Ako Bog da. U miru i ljubavi. Živjeli. Živeli. Kakvo vino. Dule, ruke vam se pozlatile. Da ga Bog poživi. Da se služimo. Poslužit ćemo se, ja ću vam samo iskoristiti priliku da vam pogaču poslužim. To mora rukama. Naravno. Rukama.
kako se žuti od domaćih jaja. Sve domaći. Dragi gledaoci, pogledajte ovo. Šta se dešava sa junetinom ispod sača? Nemo šta, to je... To tako treba da bude kad majstor spremi jelo. Pa nema, evo. Znači, to bukvalno rečeno možete da ne treba vam nož. Znači, samo da se pridrži. Naravno, kosti su se odvojile, one su unutra. One su se možda i istopile. Jest. Tako da mi smo imali privilegiju da dobijemo ovo već spremljeno i to gala bez kostiju. Radeći ovu emisiju, shvatio sam da je glavna stvar za sač u stvari krompir. Zato što on generalno sve te neke mirise, ukuse od mesa, od drugoga povrća najbolje upije i nekako najbolje odražava kakav je sač u stvari. Da ga probam. Izvolite. Prijatno nam. Živjeli. Ja mislim da vam ne treba ni soli, da je taman. Au, moram da vam čestitam. Ne znam da li se varam, ali ovaj krompir prosto sladi. Ja Možda zbog mislim šargarepa. da neću preterati sa mojim čajničem, inače je krompir iz čajniča. Odatle? Da. Znači, inače se uzgaja na 1100 metara nadmorske visine u selu Trpinje i on sam po sebi ima to što treba. Nema prskanja, nema zlatice, nema tretiranja, bukvalno je priroda to što je dala. Planinski krompir. Apsolutno. I parče pogače da ne uvredim domaćicu. Inače je sve rukama rađeno, što bi kazali ovako lisnato. Treba imati i znanje i strpljenje. I ljubavi, a rukama ćemo i probati. Takav je red. Pa znate kako, mislim da je uspjeh svakog recepta kad ga radite sa ljubavlju i ugradite u njega taj emotivni moment da mora da ispune kako treba. Put ka uspehu. Apsolutno. Možemo mi ceo dan da pričamo i snimamo, ali gosti moraju da dođu i sami da probaju. Tek će im onda biti jasno. Iskreno da se nadam da i do sada gosti koji su dolazili i dolaze da su apsolutno zadovoljni što govori njihov povratak i preporuka njih ka drugim gostima. Ja se iskreno tome radujem kao i moja porodica. Samim tim smo došli negdje u situaciju da planiramo i proširenje kapaciteta na još jedan objekat. I negdje u budućnosti nam je u planu da u jednom dijelu dvorišta ovdje napravimo jedan dobar prostor koji će moći da potkrepi jedno 20-25 gostiju, da bi napravili možda neku formu tipa zatvorenog restorana. Od srca vam želim da uspete i da nazdravimo u to ime. Hvala. Hvala, živi, zdravi bili i uvijek mi dolazili u zdravlju i veselju. Živeli. Živeli. Dragi gledaoci, današnja emisija najbolje pokazuje da nije važno na kom se prostoru nalazite, već kod kojih domaćina boravite. Skoro nikada nismo bili bliže Beogradu, a isto tako ne pamtim da smo se bolje proveli, zahvaljujući vama, domaćini Popovići. Zahvalni smo vam i zbog toga što ste nam otkrili koliko dobre komšije ima Beograd, ali i lepota okruženja. Šta da vam kažem, sami znate najbolje šta treba da radite. Do narednog susreta, želim vam svako dobro. Hvala puno. Hvala vama na posjeti, bit ćete nam dragi gosti i pozdrav i vama i budućim gostima koji budu dolazili. Svako dobro. Svima od srca preporuka da vas posete. Hvala. Prijatno. Prijatno, srećan put, živjeli.